Good morning makosana yomwe ndabwera nayo lero madzuloru ndithu imodzi mwa maploti athu basitu sibwera nakuba kumene kucha nde tatatu kukagwira tokharo koma magayi ndizonoti tinazamupondaponda kenako ndikupita nayenso ku polisi ndithu osamaphwekesa anthu akumalanga ndithu kuti mwina mwake titumize ma message all the time timakamba kuti no kwathu ku 23 sitimanyengerera ndi apatu tinakagwira tokha ndingokupasambeni ndi kuti tima highlights mmene zinalili mwina in between tizipangapo ndikukambako ziwiri zitatu zinakhala motani nanga kodi situation ili motani panopa tiyambe ndekuti ndi kakilipi kamene I think takharu kaoneka kusewera pamenepo tione kuti no muli zotani mmenemo tambwera umyandikira amene nkhope yake oneke kuno bwino okay ametayo mugirire khapa kubwira naye kwa mfumu tikana khala zonena kuti no kumponda amene iyi nkuauza anthu sibwe sinde kuti iso zili bwino bwino ya kopa konena kuti fyo sidofuna tisitengera malamulo mmanja mwathu sidofuna tisitengera malamulo mmanja mwathu fake tapezeka zono tangomugwira kumutikita tokha ndibwera naye kwa mfumu kuti no titsatire lamulo. Alright, magayi tili ndi maklipi angapo ndithu koma tifotokoze kuti zinakhala motani. Alright, magayi kuli imodzi ndekuti mwaploti yomwe yakumeneni makhala yeti then kumbezeka zonoti basi no sikumakhala anthu nangasi ayi muzi bwinobwino mulisekiwa kena kono basi no kwamba kumazungulira akuba kumakachosa ndekuti magrasi chani sukhala bwanji kuyika grass akubweraso tatumako ndekuti chani tatumako nyamata kumene kuja kuti no azikagonako modikirira then magayitu munali ndekuti chama 2 mmenemomo mmene ndazalandira nokhowa amwene kunoku ndiona kuti sizili bwino yayi nyamata uja kundimbira bwanji amwene ndiona ngati kwabwera anthu ena ake kunoku sizili bwino ndabwerani nazozonena kuti ndekuti ndachani ndakuba amwe ndanyamula chikwanje tamangira kumene kuja ndekuti tinekuti ndamayi limodzi kubweranso ndekuti no ndi achimwene athu ena ake tafika kumene kujaku nde kunaye kugawana kuntchera side yako kuntchera side yako kufika ndekuti basi no kumugwira amwene kodi paneso zokambirana kodi namate kuti kummenya makofi pamene paja kummenya makofi ndi ndikumukhomanso ndi hamala bwinobwino kuti amvesese bwinobwino maduka chani kwisa ndekuti no kugogoderabe maneba kungokhala ngati sakumva koma amamva ndithu ndi makomwina wali gogoda nkuyankha koma kangozindikira zonena kuti zokhala ngati kunjako kapena chani ndipeze kuti anthu aja angokhala chetechete ndetu basi tinayipo anthu ndekuti atatu pene pachapa ineyo nyamata magona kuja ndekuti ndablaza amene nanyamuka nawo kuja basi tumasitende kumangodikirirapo ndeti titamutikita ene paja untikita ti ulula maglasi ali kuti tapeze ndekuti wachosa maglasi mbali ina yake kuchosa maglasi ndituka umathamangira I think 10 tiye ulula maglasi ali kutino ndete anayikhaganiza zake wachawa amwene munthu chaya ine sinduziwa china chichonse sinapange ndi magayi tantiki tosati masewera kummenya makofi kumpasa maebo ndekuti ndikuzabwira chani kuzatenga ndeti maduka komuphwanyira nawo ndithu osamsekerera magayi mmazoyabe kunena kuti nowali ajini jamukayipanga ndekuti chani activate kuntikita pamene paja kuntikita ndeti tinalipo totokha ndekuti magayi atatu menye infazo zote panopa sitingadalireso zoti maneba ake onena kuti no kwagogodera sakufuna amwene tantikita amwene kumenya ataona zonena kuti magayi ali serious waulula amaglasi aluku tiye tayenda naye mpaka natakapeza pamene amakabisa maglasi pacha apa ndetaseza chani maglasi ku polisi tadzikanira umboni uli kuti amwene tantenga munthu ujaru wautali kukafika naye ndekuti chani tatenga maglasi tiye sopano ndekunaye kuntikita munsewu mosemu kwagogodera magayi na mababa shop amene ali pafupi chani ti ma burning center namasozo amagona omwe magayi bweraniso ndekuti muzadani muzala weko muzala kweso nanonso ndi muzala weko mumpondeko ife chani mantha kuntikira ene paja ukafika kwa afumu munthu wanu ndoyo ndekuti zinali motere no sopano titafika kwa afumuko tamuyandikisa amene yamuone mbava zijande zimene zizi kutako apa taita kugwira kuntikita wachiteka mwayi amene iyi kunena kuti nakathande kuti ife
kumukuira kuti anthu amenye zeniseni olo mkono waine wangobinya nakakupa sasu fight napa wapulumukira pamene papa tatogwira tokha tinakha Ai, osamenya ja aramenya ndo no magabe ngarawa makavu wakisi mtima kwando tukumaunungira ndrama azipita kumakango chosano zene azipita kumakango chosano yakwana maseconds titwa tamandikisa nkhope yamene iyi aoneke bwino bwino iwe aoneke bwino bwino Tomo amawa mudziwa. Basi iweyo ndizonena kuti apa pano akuziwa. Basi yose. Alright, ya apo ndatenaiti kudikirano kuti no afumu akuonzekeso bwino bwino. Noti kunena kuti kapena anthu anabwira, hayi anthu kungokhala ndeti napezeka zonena kuti no tiko nde kuti anthu atatu ndionena aja ndikuti ndiyeyo mbavayo 4 kupezeka zonena kuti no afumu adzabwera 5. Afumu adza kuzayambira sonde kuti mmodzi amene amagwira naye ntchito mudalira 6 amwene. Amwene tamutengaro nde sambiseni muzimazi pamene paja kumanga nde kunali kuntika pamene paja pa mafist kumenya pasi kuntenga nde kuti tiye naye kuya ku polisi. Munthu uyu tikangonena zonena kuti kutichere fandena cha matuwe kukangomafika nde kuti no cha 4 5 uyu basi ka akawaochedwa ndeti tamenya pamene paja kwenda naye ndetu ukafika nde kuti no basi takwena kwako amati Gologota uko fika kumene kujaku basi tisapumula pena pake kenako nofaja mvula kenako basi taupitirisa sulenda mwene ndeti tamangokuwa tumunjira monsemo jaro ndeti kuti aya ndino Wakuba chanchara uziwe zona kuti waoze sanzako kuona kuti kunoko sikotani sikobwera. And this guy magayi wapulumuka fajone kuti anakatha kubutsidwa akanakhaza onena kuti nali nthawi ijionene kuti no fans ambiri nalaweke. Now siti mafuna utengera malamulo manja mwathu as we have already said ndi napezeka zonena kuti be monjira monsemo be kuntikita yayi walandira ndithu ka share kama beating kumenya bwino tazammenya pano beating amene pajapa kukatulukira naye nde kuti noti mati pa tank so pano ku area 23 pa tank ene pasende panali fans nde kuti amo wazani maziwa ye maziwa yogona komwe kuti fans mangoda bwatu zonena kuti only nde kuti jani only 5 guys ndo Wakuba mwene koma 5 guys ja Wakuba chakungolira kungokuwa kumenya nde kuti kuzaichola ukafika nde kuti ku polisi munthu uja atapezeka zonena kuti takafika naye kumene kuja ndikumusiya ndithu itatenti move nino apano tsopano zitafika pa chorus zinali motere Nachala nyumba. Ndiri manja mayireso. Nagaba. Ndiri gifidi. Gift Skeliyala. Nagaba. Kwa magava. Iwe tamene. Kwa makulamula. Kauza kubanzako wasakabeso kumene koko. Ku Gologota. Asakani? Iwe unjuda uthela pompa. Unadutsa kolivi? Ndio unaona timing ulandikabya. Iwe kuti iwe timing ulindikabe pemeneko. Iwe tamene nazona. Shut up. Ukudola tsala ndikudola nchikwanje. Usema kanga surufuro bele. Iwe tamene kanga surufuro bele. Utinana zineza kusa shut up. Ndinakubana pa magas. Zina lako zichula. Nakapa kuje. Samai wale dzina alomakamaka limene. Zina lo zichula kwambi. Zina kokhala kumene umakhala uzichula. Makono kelamula. Zina ko ndani? Nakapa kupeni. Zina gifidi. Gifidi ndani? Gifidi Skeliyala. Atiti kuti. Gologota. Zina no Gologota. Nina gifidi Skeliyala. Nakaba Gologota. Unakaba nyani? Nakaba maglas. Zina manja majile leso. Zina manja majile leso.
Ufunganena sanga bwana. Utinena buno bwino. Ndina Onje sidakamene ubona uri ili manje manje lezo. Uyidi ngafika. Sindisaba so. Kamene. Gifidi. Ndimanya mayile lezo. Nakaba Gologota. Ajana ni lokura kama vuda. Mufika kwa Ukwetsa Maria. Kwetsa Maria. Ndina Gifidi. Ndina Gifidi. Nakaba Gologota. Nakaba gas. Manase ndani wa. Amero makhala eh. Ai zanga jati. Mabela limodzi. Ai ye. Nchila keme na magwira. Amagwira bro. Amagwira. Iwezo ni Hadi wewe ndime makagwisa makasi. Nda? Ye. Ai. iwe. Nakakutsa town. Kwandani, kwandani. Umakagulitsa ntawuni ukaba. Nakakutsa town. Oti zinthu zonse ukaboma makagulitsa ntawuni. Manga shop yemene yantha. Iwe kanena umakagulitsa. Ai. Umakagulitsa ntawuni kwanda. Ineni makhala ntawuni momo. Umakagulitsa shop yandani umeko. Hadi we yandani. Kwa uyu. Ndani. Okujeni okukhomai. Ndani dzina lake. Amarudi. Akani ziragula name, akani zarora name bamene. Dzina kemeni. Amamunda. Maleka. Nda? Malekano. Malekano? Eh. Maruma na mali. Kulitsa kwaba ukuku. Iwe kanena. Umakagulitsa kwameneyo kwaba. Ndini kumena na kumene umakagulitsa. Hapana. Gologota. Dzina lako. Ndimanje mayile lezo. Dzina lako. Ndina Gift Skeliyala. Ndimakhala. Kwa magalamula. Sukunena fojaka. Ndimakhala kwa magalamula. Sukunena. Ndimakhala kwa magalamula. Uli manja mwandani. Uli manja mwandani. Uli manja mwandani. Ndimanja mayile lezo. Naba magrasi. Ndimanja mayile lezo. Makhala kwa magalamula. Ndinachola nyumba. Ndina Gifidi. Iwe. Ndinachola nyumba. Ndina Gifidi. Nachola nyumba. Ndine mbava. Ndine mbava. Ndine mbava. Nyumba. Pao neke buno bwina amene. Nachola nyumba. Nachola nyumba. Ndine Gifidi. Nakaba Gologota. Nakaba Gologota. Uli manja mwandani iwe. Manja mayile lezo. Dzina lako ndani lose. Gifidi. Ndine mbava. Tamachula Gifidi ndani iwe. Gift Skeliyala. Ndine mbava. Nakaba Gologota. Ndine manja mayile lezo. Tanina kunora kubanzanga musamaka beso kumeneko. Kubanzanga musamale. Musaka beso kumeneko. Ndine mbava. Gologota. Utsinena bwino bwino Gologota achafupi kwa magalamula. Tamakamba bwino bwino. Akubanza kwa tani? Gologota. Nimakhala kugawa magalamula. Akubanza kwa tani iwe. Tamanina. Tamanina utakubanza kwa sakatani so. Asaka beso. Iwe tamanina. Asaka beso kubanzanga. Asabile so meneko. Ndiri manja mayile lezo. Nimakhala Gologota. Alright, akuluakulu nkhani zake ndekuti zinaenda motero. Kumadaboti ni ndani ameneto akuti dzina lake kuteko ndekuti ndi Gift akuti kaya ndi Skeliyala kaya ndi ndani kaya koma ndekuti kwawo kumachoka chakudedza kwina kwakoku amakhala ndekuti chamukaliyeka ku Lilongwe kumeneko kenako wasamukira no side yakwina kwake amati kwa magalamula uku chakufupi ndiko area 23 ku Benito kumapita ndekuti akuti kwa magalamula. Now what we want to say apa nkhani yonena kuti mama komwe zikachitika fanzi ndekuti pano pasidi magwirana manja which is bad. Zikachitika mafunika zonena kuti zisamakhale ndoti afumu okha ndi ndona yawo ndi anthu amene aberedwa ndi amene basi ziwakhudza ukugoderana ndekuti sizikupanga. Tomorrow zimazakhala kuti ndinuyo. Either way olonga khala anthu sanatuluka mmudzi we don't care. At least afumu ndi nduna zawo kachani those guys anapanga respond bwino kwambiri which is ndekuti tapa sole mwawa mfumu komano kunena apa magayi even akanakhala zona kuti fans sinapanga respond ifeyo nde munthu uyu sizikanatheka zolana kapanga escape sizingatheke zimenezozo ndizonena kuti no kuti kandano ina afuma khala ndeti wapanga activate china chake no ka chilombo kena kake mkatimu and now no Messi timapezeka zonena kuti we are acting, you know. Komanso ndungofuna kukamba chonchi magayiwa kwagwira magayi no osanyengerera ya
no mess balena akakuberani koma ndekuti no basi kumamvera chisoni. No, we need to end this, and the only way ndi kuwalanga magayi amenewa. That's why even tukupanga upload video hii cholenga jonena kuti no some people ndekuti you can also learn some lesson kumene koko. Fa pano pazikuoneka ngati zikachitika ndekuti no basi mangokhala you are on your own, eti mwina ngati no ma authority ngati afumu ndi anthu ena ndena akubwera kuthandizira. Koma anyways, that's what happened. I thought kunena kuti no ndikupaseni khani imeneyo because I'm from the police now, ndezili m'manja mwa polisi kumene kudza kunthawi inake tivira tikapange processes zina ndi zina. Komano tiyambire choncho lero banji akuti